thole Krista kan mesia mingthiang hlimin chibai vek ule hei lalpan hun thale hunlom tak mai min lo pele tareng mai kan ni hlo em ani lalpa hi kan tan awahan thatak em tirau lalpa hi kan tan a tha in aro puyani ti hi kan soibang theilawani min hruai tu lalpa Israel te pathian kan pathian chungnung ber chu fakle choimo in lo omro se amen ole hriatir na kan ron chhuah to angkhan December ni somthum pakhat sangni somni pakhat atanga January ni sari sangni somni pahni thleng lalpa damna in khom pui mang tura lalpan minti angin kan mangle don ani a lalpa damna in khom pui hi khovela ala om ngai reng lawa chutianga in khom pui ro pui tak mai lalpa mit mu aro pui tak mai mang tura lalpan athan bik te kan han ni po hi kan ni hlo tak zetani ti sia in lalpa damna in khom pui voisom na mang turin tlang shana unaw zong te lalpa Israel te pathian kan pathian no mingin mal kasom cheu ani ole karmasa a lalpan alalram thutak chanchin tha minshil lalpa chu athu a chau adamani ti chunjom zel nakha zanina po hian lalpan minshil le don ani a zanina lalpan thupui min thlan sak chu lalpa chu ama lalpa a chau chuan adam ti engtin nge kan ria tang ti ani pathian le khathu ilo chia rang u chanchin tha johana jiak bung som chang som pasari thu chowangin kanun na hi kalak let le tura ka hlana wangin kapa in mi hmangai ani ti in lal iswan alo soyani lalpan athu kan chiar tak kan zawa yatan atharin ria thiam na min pe in malmin som sak vek ro se amen ole mishing hi lalpa mit moa thatna le filna reng nei lo mit thi miten tak mai misual chelai let der kan thatna ber po lalpa min hua chuan pon cheten tak ang lek ani ti kan hmu a Isaiah bung som pali chang ruka chu thu chu kan hmu ani chu mi hring chelai let der tharau ril ru taksa a ngei chuan lalpan damna hmu atum tlat boxi a mi hring chelai let dera chuan lalpan damna a hmu thei si lo chu wangin mi hring chelai let dera chuan lalpan damna a hmu theina turin a fa panai chun lal Isua Krista kan mesia chu kan tan khovela aron tirta ani crossa athi na chuan lalpa pathian nun na tharau chu min ron peta ani ti chuan mi hring chelai let der te jinga mi lalpan ni tin mi hring hlui thi zela a hruai pathian nun na tharau chak na te fin na te hriat na te dik na te rin om na te thiang hlim na te fil na te mang mai zel tu le ring mai tu te a chuan lalpan mi hring chelai let der taksa atang chuan ama nun na tharau chu aron muta a chung mi te chu lalpa thinlung dam na mi te chu kan lo ni ta ani kan taksa tlom taka chuan lalpan ama nun na chu aron muta ani chu awahan ro pui tak em Johana bung som chang som pasari akan chiar chu wangin kanun na hi kalak le tura ka hlana wangin kapa in mi hmangai ani ti alali suwa mesian alo soi chu keima ni a alo thleng dikta a mi hring chelai let der Lucifer azia chu lal Isua Krista mesia a chuan ti boral le ti hluma omin thole Krista mesia taksa in lalpan min kai thauta ani lali suan anun na alak le tura min ron hlan ang ngei chuan kan mi hrin na thi zel na hmuna ngei chuan Krista mesia thole nun na Ephraim Israel thar mi hring thar Krista taksa chu lalpan laletin aron mulet le ta ani amen hallelujah chu ani lalpa dam na chu avaro pui em lalpa chu athu a chau adam athu chu ama lalpa chu ani si a
chu ti chuan lalpan min hril fia atum tak chu kan hre fia theita ani lalpa chu ama nun na a chia chuan adamin ahlimani ti hi lalpa chuan ama nun na chia adu ama thilti chia apomin adu ani lalpa chuan ama thupe katrang chawa engkim ti chau apomin adu ani mi hring chelai let der choi moina le fakna mai te hi chu adu lo alung oi ve lo athin lunga na zo kani lalpa chuan ama le ama in fak le in choi moi chau adu ani lalpa chuan ama thu soi chau apomin adu chu mi hring chelai let der lalpan ati hlum to thi zel te chawin ati thei ani amen hallelujah chu tiang mi chu khovel puma hian an thlem hle don ani ti lali so me sian a hriat lok veka wangin chanchin thama thaya zia bung som ni pan ni chang som palia chuan mitam tak som anni a thante ro chu tlem te anni si a alo ti dai to ani som te zinga tel nge ini thante zinga tel misual le thling lawa mishing ten kan hriat lalpa than ni tlat si an oma mi fel le tha le thlinga mishing ten kan hriat ni si lalpa than ni hau lo an ombok ani mishing le pathian hi chu a inrem thei thlot lawani ti chu awa chiang tak em kan pathian hi ahminga po maka ani ange hian athilti dan le du dan hi amak tak setani mishing fin na le hriat na atangin tu in nge hre thiam theite lulang ama lalpa tharau nun na atang lo chuan tu man an hre thei lawani korin thon khat bung ni chang ruka tanga chang som pakhata khan chiang takin kan hmu ani amen hallelujah thante zinga min tel tir tu min thang tu lalpa Israel te pathian kan pathian ro pui makachu fakin omro se amen athu oi lo theilawa lalpan adam na a hruai te chu engtin nge a hruai kan ti chuan pakhat na a chuan lalpan akong zo turin a thlan sak kong chu zo tirin ti tur diuti a pe a somte jinga tangin a thlang chhuaka alalram chanchin tha thu takin a ko boka sual laka thiar filimin a ser ranga ma ni nun inten le in huat ngoi na a na sat takin a hruai lut thina ni chanchin tha luka bung som pali chang som ni paruk le ni saria khan tu po ka hne na local tur chuan apa te anu puite afa te a unau te a farnu te ni e ama nun nge po a hwat lo chuan ka zirtir ani theilawang tu po ma ni cross pu a mizui lo chu ka zirtir ani theilawang ti a lali suan alo soi ang hian lalpa thu aya mangai dang reng nei theilawin lalpan asiama midang fello na le diklo na ayin ma ni fello na le diklo na in mu in ma ni nun in huat zel na a lalpan ashruaya englai po in ma ni thi na cross chu an putareng mayane ti chuan lalpa thiang hlim na chu trom pui thei to in lalpa thinlung dam na fa te an lo ni thei tanta ani lalpan ti tur diuti ape ka piang te chu eng anga harsa le she ompo ni se lalpan a hlen chwa tir tho thina an mi hrin na chu atrapin arum thin ma se anchunga lalpa thinlung chu adamin ahlimani hallelujah anchunga lalpa adama ahlim awang chuan trap chung po in an hlimin an thinlung chu ha dam em ani aro pui hle mai lalpa than sak kong pen bo san na tur eng thil ma an shelawa tra na ruam te an zo in tui na om na te an siam thin ti thu hi an ma ni nu na chuan alo thleng dik ta ani awa han ro pui em pani na a chuan lalpan adam naber athu pom le oi zel lo theilawa a hruai te reng chuan ma ni nun nge po in kalsanin engkim anti apiang chu lalpa tan anti to ani office na tho ani emo kun na tho ani emo le khazir ani emo
in le lo ram ani emo ei rong bol puan suk chuat no thengin pathian fakna hlasak pathian thosoi ngai thak pathian fakalam kan soi seng lawang engkim mai chulal pa tan vek anti to ani awa han ro pui em engkim mai ma ni tan nilawa chung ko tan po nilaw mi hring te tan nilaw lalpa tan veka anti to awang chuan thalo le derdep tak le tlinglo ni hne in engma anti ve to ngai lawani amen hallelujah chu mai anilo zolo ni hne in engma anti ve to lawa phur takin anma anti tur om chu anti mai thina ni engkim lalpa tan veka ti to na renga chuan ani chu athok lo bik min duat lo bik an chuti an khati ti a midang soisel na le in phut na in chuan na le chapo na a ve to ngai lo awahan thiang hlim em awahan tha in awahan dik chat tak em tero kolosa bongthum chang somni pathuma khan engpo in ti apiang chu mihringtan maya tilovin lalpa ta na ti angzel zokin phur takin ti thin ro ti a pathian le khathu zo dik tu an lo ni tareng mayani anwaro pui tak em o lalpa ngaya chuan lalpa ngayin anro pui tak zetani ni e mi te tan chung te tan thian tele unaw te tana theitop chua thil kan ti hi chuan thin rim na in chuan na le chapo na midang te pu tlin lo na nun kan nei le mai thin reng ani lalpa ta na engkim ti vik na a ero chuan chung zong chu abo sa vekani a in thlaw hle ani pakhat nun na kong pakhat boral na kong ani top mai ani amen pathum na a chuan lalpa chu athu a chau adama wangin adam na tling khopa athu oi lo theilawa asiam le a hruai te reng chu taksa le tharawa malsom na pakhat ma don tur omya lo po a athu chu oi tho turin lalpan a hruaiani hallelujah mi hringa tang chuan aro pui ti tur po ani to lo awara thlak tak em ti tur zok ani to ma se adiksi ani amen hallelujah thu oi damna ti nen chuan kar hlatakani mi hring lama chuan lalpa thu oi chung po a dam lo na tluan lo na chan vek na ani top mai malsom na don du wanga lalpa thu oi ve sathlia te thi hlo wanga lalpa thu oi ve mai te nen chuan in anglo takani lalpan thito mai ro o ati po a ole ti a lalpa thu oi na ani leilung malsom na in le lo ram le hausak na mi te du sak na le u naw then rol tha te phei chu don le mu in be save e na tu reng a omlo chu ti chung po lalpa thu oi tho zel na ani chu tiang chu ani a thu chawa dam lalpa kan pathianin a thin lung dam na tling khopa a thu oi na a hruai dan chu awa han ro pui tak em chete talpo in mi hring damna atel lawani amen chu kong chu izo ngam ve donem ma se thilmak tak mai chu lalpan athin lung damna thling khopa athu a oi tir te chu leilung mal som na te van mal som na te chuan hun ati huna chuan avur le taloi si ani chu mai ani lo lei noi tui thu mal som na te po in a huna alavur zel don le ngal boksi kan pathian thil ti dan hi amakani ti mai lo chu soidan tur a omlo engpo ni se lali so me sia thu soi ra digna alo ni le ta ti kan mu in kan thre chiang le theita ani chanchin tha mathai bung ruk chang som thum pakhat atanga thum li chuti chuan enge kan eyang emo enge kan inang emo eng silfen nge kanin belang ti in lung kham su heng thil zong hi zentel hote zon ber ani in pa wanami hian chung zong chu in mamo ti asia asin pathian lalram le athat na chu zong ma sa jok ula ti chuan chung zong chu pek bel cha in ni don nia
chu ti chuan atu katan engma lo eng to lok su atuk chuan ama tan rel ve mai ro se ni khatata ni khat she om chu ato kani ti a lali suwa mesia thu soi hi ra dik tuma tran lak na tel hau lovin rap dik tu an lo ni le tareng mai ava han ro pui em chu mai anilo chanchin tha marka bung som chang som ni pakwa le som thum ti chuan i suan changa ti tak zetin ka hrila che u tu po keima wang le chanchin tha awanga in emo unau pa te emo far nu te emo nu emo pa emo nupui emo fa te emo ram te emo kalsan to ophot chuan tundam chungla la hian in te unau pa te far nu te fa te ram te ale za in ti du da na tenen mulo tur tu ma an omlo khovel lo la om tura chatuan anun na nen ti a kan pathian le khathu a lali suwa thu soi hi atak mu thei khoi thein an chunga alo thleng dik bokani amakin aro pui tak zetani engkim mai chu om lawata lalpan aron om tira khovela hian an piang ve ti po an hriat hau lo nu le pa te u nau te fa te lalpan ape a ramte in ro pui takte nen lam lalpan ape a ti du da na le soi chiat nakara po mangai tu le du sak tu te lalpan ape ze lani ava han ro pui tak em Israel te pathian kan pathian athu chawadama hne na chuan chatuanin ro pui na le choi moi na te fak na te chu om kum khwa ro se hallelujah amen lalpa thu ani phot chuan thilte berle thilian ber eng po ni se amen ti zel mai hi lalpa tan rim tui ber alo ni chuta chuan nun na a om si lali su i chatui ber chu kan chatui ber ni se in ha tho chunjom turin min puila i thu chawin len te min den ti la i thu chaw chunun na ani si ti a lalpan afakhla min lo pek hi ka thin lunga acha min anung reng thina ni chanchin tha zo hana bung khat chang khata atirin thu a om thu chu pathian ne na omani thu chu pathian ani lalpa chu athu a chau ama a chau adamani lalpa thu chau chu nun na le dam na chu ani lalpa dam na lo chu chatuan thi na le boral na ani engkong nge izo le chanchin tha mathai ziak bung som ni pali chang som thum panga a chuan leile van aralanga ka thu ero chu engti zo ma in aral lawang athu chawa dam Israel te pathian kan pathian chungnung bera chu ropui zual zel ro se amen lalpan alalram thutak chanchin tha min hril te chu akole athan te tan atharin malmin som sak ro se amen